Jakarta, Kompas.com, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, merilis peringatan dini cuaca Jabodetabek pada Sabtu 41/2020, pagi. Kepala Bagian Humas BMKG Taufan mengatakan, mulai pukul 09.00 sebagian besar wilayah DKI Jakarta bakal diguyur hujan dengan intensitas sedang sampai lebat, disertai petir dan angin kencang, potensi terjadi di Sawah Besar, Pademangan, Taman Sari, Gambir, Menteng, Tanah Abang, Kemayoran, Cempaka Putih, Johar Baru, dan Senen, kata Taufan dalam keterangannya kepada wartawan, Sabtu, lalu juga wilayah seperti Tambora, Grogol Petamburan, Palmerah, Kebayoran Baru, Kebon Jeruk, Setiabudi, Tebet, Jatinegara, Matraman, Cipondoh, Ciledug, Kembangan, Kelapa Gading, Cilincing, Koja, katanya. Bakal juga minta publik percayai perakiraan cuaca BMKG, akurasi kami sampai 85%. Beberapa wilayah di kota dan Kabupaten Bekasi serta kota Depok juga tak luput dari kemungkinan cuaca hujan dan angin kencang. Di Bekasi, wilayah Tarumajaya, Bekasi Barat, Bekasi Utara, Bekasi Selatan, Tambun, Bekasi Timur, dan Babelan diperkirakan bakal diguyur hujan petir. Di Depok, wilayah yang akan diguyur hujan petir antara lain Beji, Limo, Pancoran Mas, Cimanggis, dan sekitarnya. Hujan lebat disertai petir dan angin kencang ini juga dapat meluas ke wilayah-wilayah lain di Jakarta Timur, Tangerang Selatan, Bekasi, dan Depok. Kondisi ini diperkirakan masih akan berlangsung hingga pukul 12 WIB, kata Taufan. Bakal juga